que vous allez bien, en tout cas moi ça va. Donc aujourd'hui je suis avec vous pour une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui je vais faire du slime comestible. Donc let's go. Donc pour cette recette il nous faudra de la guimauve et du poudre de glace, un bol, une touillette, donc une cuillère pour mélanger, une spatule en fait. Donc, j'ajoute, à commencer, pour pas qu'il soit trop gros, 6 guimauves. Donc, 1, 2, 3, 4, 5 et 2 encore. 2. Donc, on va le mettre au micro-ondes. Donc, voilà de quoi que ça donne. On met au micro-ondes 1 minute. Et en fait, ça va chauffer. Après ça, je vais mélanger. Mais moi, en fait, je vais mettre du colorant. Donc, soit vert ou jaune. Donc, si vous aimez mieux le jaune, je sais pas parce que je n'ai pas encore vu parce que c'est encore mon début de chaîne YouTube. Donc, voilà. Aussi, il y a mon nom de TikTok qui est juste ici. Donc, Brandidi. Et je sais pas. Si vous avez aimé cette vidéo, commentez et mettez le like. Donc, on y va! Donc, je l'ai mis 22 secondes. Est-ce que vous voulez que j'ajoute du vert ou du jaune? Donc, ma mère m'a dit du jaune. Donc, on y va. Mon père vient de passer en arrière. Je la mélange avant ou non? Oui, tu mélanges. Et voilà, ça me fait déjà du slime. Mais pour être sûr que ça ne colle pas, tu mets du poudre. Donc, j'ai assez mélangé. Donc, j'ajoute 3 gouttes. Donc, voilà, qu'est-ce que ça fait alors? Je veux vraiment que ça fasse un genre de turquoise, donc je vais mettre beaucoup vert. En fait, regardez que ça fait. Donc j'ai ajouté le sucre glace. Ça, c'est les parents qui s'occupent de ça. Si vous êtes encore jeune, parce que, comme vous pouvez voir, c'est vraiment des quantités à mettre. Alors que j'ai mélangé avant. Et bien voilà, mélangeant d'autres s'il vous plaît. Et voilà, ça me fait sur place. Donc maintenant, je commence à taponner avec mes mains. Mais pour être sûr qu'elle ne colle pas, levez vos manches pour ne pas les briser. Donc c'est que ça, c'est de la guimauve, donc ça se peut que c'est cool. Juste enlever ma spatule, s'il vous plaît. Je vais enlever ma spatule. Donc voilà. Donc voilà, qu'est-ce que ça donne. Juste taponner. Voilà. Comme ça. Il vient d'avoir un commentaire, donc j'ai vu tout. Donc voilà, c'est la slime comestible. Donc aussi, je vais vous dire quelque chose d'important. Donc si vous l'avez échappé à terre, mangez-la pas, c'est très dégueulasse. À moins que ça ait lavé l'enveloppe avant, là. Mais bon. J'ai goûté. Je goûte. Donc, je vais juste vous montrer. Je vais faire peut-être un zoom là. Donc voilà. Est-ce que je peux juste ajouter une goutte de colorant vert? Je vais juste en rajouter une. Et voilà. Et ça colle au moins le colorant. Donc bien sûr, je vais me laver après. Ça a presque collé là. Je vais goûter, donc j'espère que vous avez aimé cette vidéo. J'avais déjà testé sur mon... Non, et voilà, la goutte que j'ai mis tantôt. Donc, au revoir. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. Bye!